Hoy te traigo mi forma favorita de preparar las alitas, al estilo de un restaurante americano y muy sencillas. Empezamos aliñando las alitas con aceite, sal, pimienta, ajo y cebolla en polvo y un poco de picante. Las vamos a hornear a 190 grados, dándoles la vuelta cada 20 minutos hasta que estén doradas por todas partes. Recién sacadas del horno, cuando aún estén muy calientes, las vamos a bañar con salsa barbacoa y a mezclar muy bien. De esta forma, la salsa se va a quedar bien adherida a las alitas y se va a caramelizar con el calor. Al servir, vamos a cubrir también con salsa ranchera y vamos a poner cebolla frita para darle un toque crujiente. Te vas a manchar las manos al comerlas, pero merece la pena. A disfrutar.